Take off! You did forget one thing, though. A tail, useful for landing. Ah, my back. Is there a doctor in the house? Did someone call? Ah, my old friend, why don't you introduce yourself to my young guests? I am Abul Qasim al-Zahrawi. Many call me the father of surgery. Did you actually do surgery back then? Of course we did. In fact, many of the surgical tools that I invented are still used in your modern hospitals. Excuse me, a patient needs my attention. Scalpel? I think I may need some stitches. In that case, I'll use catgut. Catgut? From the gut of animals. Perfect for stitching up internal wounds. Your surgeons are still using it today. Sorry, mustache. Who's she? That's Mariam al-Astrolabi, one of the many brilliant women of her time. She made sophisticated astrolabes. Astro what? Astrolabes. They show the sky and the stars on a small flat plate you can hold in your hand. Think of them as ancient calculating or timekeeping devices. Today you have your watch, your compass, satellite navigation, helping people and explorers travel the world. Science at its brilliant best. And all these things were developed during the Golden Ages. Yeah, that's just the tip of the iceberg. There were thousands of other inventions covering all areas of life, and in the years that followed, their influence spread across the whole of medieval Europe. So you see, it wasn't so dark after all. What about you? Me? What did you invent? Well, I don't want to be big-headed, but I made some groundbreaking advances in engineering. I suppose my most significant discovery converted rotary motion into linear motion using a crank and connecting rod. It's essential in pumps and engines. In fact, I've no idea how the Industrial Revolution could have happened hundreds of years later without such a device. Not that I ever get the credit I deserve. But my crowning glory was my amazing time-telling machine, my legendary elephant clock. It's a clock. Yes. Dozens of components collected from different cultures around the world. Indian, Greek, Arabian, Egyptian, Chinese. Wow. A United Nations clock. That is pretty cool. Does it actually tell the time? Well, yes, of course. If it wasn't for me, thousands of people would be late for everything. Speaking of time, we better get you back. And remember, spread the word. This was a golden age, and I've only shown you a tiny part of this wondrous time. There are countless other scientists and inventions directly connected to your modern world. You're just going to have to find out for yourselves. No, wait. أول قبل الوجود آخر بعد الخلود مطلق عن الحدود واجب له السجود رب واهب الحياة
الريح والمياه فاضت بالندى يداه للذي جل الله في علا ما لنا رب سوى جل الله في علا ما لنا رب سوى جل الله في علا ما لنا رب سوىแต่ต่อมาเมื่ออาณาจักรออตโตมันล่มสลายแผ่นดินอิสลามที่รวมมุสลิมไว้เป็นประชาชาติเดียวกันได้ถูกมหาอำนาจเฉือนออกเป็นประเทศต่างๆเพื่อง่ายต่อการแทรกแซงกลุ่มมหาอำนาจสมรู้ร่วมคิดกันก่อตั้งรัฐก่อการร้ายอิสราเอลขึ้นมาด้วยการยึดครองแผ่นดินปาเลสไตน์เจ้าของแผ่นดินต้องถูกเข็นฆ่าสังหารและกลายสภาพเป็นผู้อพยพในบ้านเกิดตัวเองทรัพย์สินถูกยึดหรือไม่ก็ถูกทำลายเพื่อการขยายดินแดนหลังเหตุการณ์ถล่มตึก World Trade Center สื่อยักษ์ใหญ่ของโลกพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้ชาวโลกเห็นว่าอิสลามเป็นลัทธิก่อการร้ายจนทำให้โรคหวาดกลัวอิสลามหรืออิสลามโมโฟเบียแพร่กระจายไปทั่วตะวันตกถึงแม้จะมีความพยายามจะทำลายภาพลักษณ์ของอิสลามให้เสื่อมเสียมาตั้งแต่เหตุการณ์ 11 กันยาแต่ปรากฏว่าในสหรัฐเองกลับมีคนหันมาเข้ารับอิสลามมากขึ้นเยาวชนหนุ่มสาวมุสลิมทั่วโลกกลับมีความตื่นตัวหันกลับมาสู่อิสลามมากขึ้นทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพฮิญาบผ้าผืนเดียวของหญิงสาวมุสลิมกลายเป็นธงชัยอิสลามที่ถูกชูขึ้นปลิวสวัยไปทั่วดินแดนต่างๆของโลกGiving you history that repeats itself. If you don't understand history, you will not understand how things move now and in the future. History repeats itself.